Salve a tutti, calorosi baci abbracci e specialmente mincaffacci a cussu gunneddeusu. Benvenuti al sesto corso di bestemmie edizione burde Gesù Cristu ca no pori di festeggiai poita esti in sa crusci. Finalmente, dopo cinque corsi che sono stati acclamati in tutto il mondo, imparati a memoria dagli schiavi quando vengono frustati e perfino nominati nell'Angelus da Cussugunner Ratzinger, siamo lieti di fare il nostro cunno di corso insieme alla tanto nominata bagassa egua per eccellenza. No non alludiamo a Gesù Cristu o a su gunneddeusu matagazzufaeusu, seusu chistionendi de cussa craba de nostra sennora. Vieni qua bel cunno, accomodati. Scusatemi, tenemmu a Gesù Cristu arza e cala in sa brenti. Ah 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 ah, se sempri sa solita caddozza. O mamma, no fezzasta cummenti s'atra orta ca m'asi cacciau poita puzzamme e alliga. Oi oia, una cippori di passai, ma du scalloni si imparino, e tagazzu. Adesso mettiamo da parte Cunni e Gesù Cristi e iniziamo. Posso darle del tu? Bagassa andara beni su propriu. Ok, Enzao Bagassa, raccontaci cosa ne stai facendone in questo periodo. Ma, tra un pappo e l'altro, diciamo che sto coltivando, nespole nella mia città natale, e pure di Pasqua, che è con Nazareth. Ma è vera la voce ca tanti cuccau coddendi ad Arcore? E ia, è berusu, mo ti darrecontu, praticamente è successo tutto na pari che anno fa, circa 2000 anni fa, quando cussagazze Arcore era ancora una stalla pudescia, femmu incriccada perdia sciacquendi sallolla, e ad un certo punto miseu intendia a pizzulaide a palasa. Candu miseu girada, a pubiu a berlusca appiccigau commenti na gozza, contentu be, e si commenti de pemmu a barrai vergini, enza a pubogau sagazzada de s'arcangelu arcamadò. Ah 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 ah, ecco poita te bessi unu fillu ai ciccalloni. E sa cosa prulleggia e ca cussu burde Giuseppi t'ada pur asciuttau. Asciutta, ma a me non mi intervistara nessuno. E bogarindi de mesu scalloni si ogristu merda, se soccendimi spattatasa. Nisciunu ti stari caghendi poita no as fattu unu cazzu in totta sa vida. Ma poita no andasa a giogai in sa statali con sogusu serrausu? Aspetta mi preparo e ci andu, poi però mi intervisti? Se se, enza preparadica t'intervistu in su campu santu. Immoi mandausu a cagai puru custa burde nostra sennora e dedichiamo gli ultimi minuti di lezione del cunneddeusu a noi discepoli. Ce mi ses narendi caseu degna in noi scetti po dua scazze domandasa? No, se sbegna po di fai goddai a culu da mei, tranquilla ca no tappu izzerriada po nudda. Immoi cravais in ci in su gunnubo orca madedda. Enza bavarina cagara eloquenze di merda. Castia, chi continuas a missegai spattatasa, ti da bon guaffacci. È così che tratti un personaggio importante come la Madonna? Mallaga non mi impotta da un ugazzu di chi nisestui, immoi minci pesu e ti da zacco a facci. Ce ce, o fillu miu, agguantammi poitta in moi duociu. E bei rindio pudescia, mai che ti tocco. A scallonisi, dallo schiaffo che vi dovin da rapparri d'usu, e poi benni at indilionai un atru, da quanto è potente, ve ne devo venire a cercare al radar. Veniamo a su stampe sugulu de sa prima parti. Bestemmie de sugunnedeusu, te ne caghinebo quanto sono poderose. Ma, chi cazzo è porco Dio? Dio cane la Madonna bieusu chi è? Porco Dio chi mi sta riseghendi scallonisi? Ma che oh! Ma che oh d'un arruddeu. Chissà che non mi incazza, eh! Nara o picciocche, laga se se sfendimi uno scherzo tinci fazzu torrai. Chi nisesi? E non venire a dirmi ca no ses nisciunu. No, nessuno, Gesù Cristo, no nessuno! Immoi tappo a riconosciuos amigu, dimmi, poita ses incazzau nieddu? Se io trovo quello che mi ha fatto innervosire, Dio can, che do un pugno che gli spacco la testa. Lo troverò quel deficiente prima o dopo, eh. Ce, immoi s'incazzu e peusu, faulanciu de nostra sennora succia con callisi de Deusu, aiò adu circai. No, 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 fai mona! Aspetta che mi fermo un attimo, eh, aspetta che mi fermo un secondo, eh. Eia però deu deppu, continuai su cazzo e corsu, quindi ti deppu sallurai, avdavdeovdi. Cosa che cazzo che? Ah mi cullu. Dio porco! Porca Madonna de Dio! Se non bestemmio, guarda. Dio porco, Dio cane! Guarda, Madonna puttana! Ah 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 ah, ci s'est cascau un'atra borta. Ormai custu corsu priogosu de Deusu si nd'est andau a si fai goddai, quindi come sempre, la messa è finita, cravaisinci in su gunnu porco Dio. Dai Germano, visto che tutti te ne stavano ascoltando, salutali pure tu. A tutti voi in ascolto il nostro più cordiale saluto e arrivederci.